Chai, chai, my people, no be small thing dem dey see for this country wey we dey like this. So this our Naija. Ah, people go just dey put law, dey put for their head. They go just dey take law, put for their hands upon for by their self. See wetin dem do this 29 years old boy now. Wetin he no do, na im dem just kpai this guy for nothing. Hey, this gist, no be small o. How the parents of this guy now wan take feel this loss when all these people just carry come give these parents now? Wetin happen? Why people no dey get patience? Why dem no dey fit do investigation for this country? Ah, any small thing, kpayam, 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 dem don run bring this one, dem don run bring this one. Oya, beating, beating, beating. Una never find out wetin happen. The thing wey una dey accuse the person of, e do the thing, abi e no do am? Eh? Hey, my people, no be small thing o. Help me to share this video. Help me to share this video because justice na im dem dey find for this guy body like this. So this thing, e don dey happen since. This one, the parents no wan hear, dem no wan use ear hear. Their only pikin, their only pikin wey no do anything, na im dem just carry kpai this guy just for nothing. My people, help me to share this video. Help me to share this video. Eh? This gist wey I carry come like this na sad one o, because dem kpai this guy wey dem dey call Joe Philip, aka Aboy. Na for Agbor na im this particular thing for happen. This matter happen on the 17th of June 2024 for Agbor, where e be say Nokia torchlight na im dem kpai this guy for, just because of Nokia torchlight. This man talk say im hold phone, say im phone don lost. Say na this guy na im be the person wey carry this phone. Dem no even do any investigation. This man no even find the phone. Im just dey put the matter on top this guy head. Na so e come go call vigilante come o. Say this guy don comot, e don move with im phone. Na so vigilante wey dey for the community, dem no even ask question. Dem no even investigate the matter. Dem no even tell the man say, "Okay, you go find am well, or go ask your children, go check am how the matter be, how you go take check first. Then make we keep this guy for one side, make we investigate the matter." Na so dem start to dey rough handle this guy. Na so dem start to dey rough handle this guy. Vigilante wey e suppose to dey secure property, dey secure life of people. No be say dem see am break inside house for middle of the night o. No be say dem catch am like that o. Somebody just come report person. Na just carry dey beat the person make him talk. Person wey no thief something, wetin you want make him confess? Which talk make him admit say na him thief the thing? E no fit possible, because wetin dem even dey accuse the guy for, he no know about am at all at all. So he no know wetin he wan talk. Na so dem panel dey beat this guy o. Dem start to dey beat am, beat am, beat am, beat am sotey dem take him life comot for him body. Beat am sotey dem kpai this guy. Dem kpai am, as in the guy kpai. Hey! 29 years old guy wey just dey come up for life o. Wey just dey come up for life o. After dem don kpai this guy finish, na dem come find out say the phone wey dem dey ask for, the phone wey dem dey accuse this guy for, say na him collect am, na him thief am, say the phone actually e dey with the owner pikin. This matter, who wan judge am? This matter, who wan look am? Because the parents now dey cry for justice for their pikin. Ah, Aboy. 29 years old guy just go like that, just like that, for nothing. Because number one, like this now, the guy no do anything. They just kpai am for nothing. Vigilante no investigate the matter. The person wey e come outside come dey shout say the boy collect e phone, e thief e phone. E know say e get children o. E no even go dey ask e children first. Na so e just put the thing put for this guy head. E just put am for e head, my people. Hey! This thing happen for Agbor, not Asaba. Agbor na e for happen. Wetin dey go on? Wetin dey happen? Na so people just take dey kpai kpai people anyhow. You beat person sotey you see say, I no understand o. Vigilante dey beat somebody, you dey beat that person. Broad daylight matter, no be say na midnight matter, no be say una catch the person red-handed. E get wetin dem dey call red-handed catching. The person no fit deny am. You see that midnight o, when e be say dem go enter your house, collect your things, ehen. Once e be say una catch the person like that, know say the person no fit even deny am say no be him do am. But this one now na broad daylight. Una no catch am say e enter person house come dey collect something. No. Na somebody talk say na him collect, I talk say na him thief am. Na the matter na him una hear come start to dey panel dey beat this boy. Come beat am sotey una come beat am kpai the guy. Comot for life. At the end of the day, na the reason why una beat this boy, the reason why una later come kpai am be say, all the reason be say the phone wey una dey touch light o, touch light o, wey e be say even if say the guy thief the phone sef, dem for fit still buy another one for am. Just give the guy small punishment, and at the end of the day, the guy no even know anything concerning the phone. At the end of the day, the owner pikin na him the phone dey with. How una wan take judge this matter? In short, my own opinion for this particular matter, this gbege wey don dey shele, wey don happen.